Pon peluh nang nang apa? Itu gitu kenapa? Sisianing ulun makabeh. Dateng kita prasama. Angin umrah. Amangan daging. Tuh, ngajar, Bu. Iki panas. Ngeblur ngeblur nangis nih nah. Ada orang. Ada orang apa ya kalau saja. Yo ini ngoyong ceran pan, mun bagian ini pan. Oh. Jangan yang jauh dulu. Tapi. Dia bersama kita. Habiskan. Ya. Ya. Iya dong. Rinaldi. Pan Mila. Hah? Pan Mila. Ya, dia kan pendidikan aku.